How do you make more money? ඔබ කොහොමද තව වඩා වැඩියෙන් මුදල් හොයන්නේ? Increase your value. වටිනාකම වර්ධනය කරගන්න. Because money is attracted to value. මොකද වටිනාකම කරේ මුදල් ආකර්ෂණය වෙනවා. Invest in yourself. ඔබ තුළම ආයෝජනයක් කරගන්න. Focus on your personal development. පෞද්ගලික සංවර්ධනය ගැන අවධානය යොමු කරන්න. Life is spiritual, so become more spiritual. ජීවිතය කියන්නේ ආත්මික දෙයක්. ඒ නිසා වඩා ආත්මික පුද්ගලෙක් වෙන්න. Learn the word of God and study the secrets of Jesus what he taught about money. දේව වචන අධ්‍යයනය කරලා යේසුස් වහන්සේ මුදල් පිළිබඳ උගන්වපු රහස් ඉගෙන ගන්න. And then be in a meditative 24 hours always on, you know, waiting for a thought from God, because one idea will create a new stream of income for you. Enisa pay 24 ma e menahi kirimen kalpanawen inna mokada ekka adahasa karapu lana obage sampurna jeevithaya wenas karana. And then finally, avasana washayen build your relationships. Honda sambandhatawen godna gaganna. How you make more money is not by making more money. Wadipura mudal hoyanne kohomada kiyana eka mudal hoyala nemei karanne. Just giving you 7 answers. Man obata uttara 7ak dunna. Thank you. Stuti.